Oi ko. Itum abirik ma na channel e 10K le-etlo lasi cake an ingthan nangpo ko. Ingthan nang, ingthan nang. Chingvai den velo ko just ta. Oh, bang atum a YouTuber atum e 10K le te cake ingthan than ko lasi itum nang ingthan nang ko. Director cholo. Hello, mo chingvai den eh. Just ta he. Oh, ko thik de thik yo, nang call un phit lo, Ajoy bang. To, to. Ani ho. Loudspeaker pipo de. To. Hello. Ai, ne he dak yo, hem aber masi do yo ne ke. Oh, to, to. Non itum cake kangthanji pu, la 10K kele apot lasi netum a cake abang ta bihek. Apotsi itum bang athom achodor de, apotsi nang vang join not. Akaprek atum aphan kevan ri non de. Ta, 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 ta. Chalo. Oi, to vang de, pilon de ho. Ta, ta, ta. Kosonlo ko lason ke. Hi, dam prung ne. Nang duet parang than joy an bo. Hang joy ko la yo. Dam prung nang ti, hang lam velo. Nangte damnang ma? Damnang da. Da. Hi. Apor apor pen voham kachoton, voham kachoton kulat along. Pier meni seng le lerek lo lahon. Oh, le chilo. Vanlo bo. Vanlo. Oh, kosonlo, nempru jin bo. Nempru pek chome pek iko. Lalo tini ke nang kepu ateng an velo kehang, pabat bipinlo. Ne ke kachinghon onglo. Oh, choklo, choklo. Machok an ping tung telo. Pina lo ni, Michael han an cholo nang pu Michael, mane Michael an hang chon velo. Hala, birik som ke nang arjudun longle bo. Ni parjudun le pinsi toilo. Kalang ma. Ni, ingvet hang joilo. Ante kong-er pu anta hang nelo. Tove ne aron tang than nanglang la. Oh. Amat kipu agar tang kroikre taho cake ke. Oh. Cake pacholongle la ne. La pudi ti, choklo. Ante, chom nama. Than serang nang de. Than serang. Oh, dolo. Huh, ka inghang lailo, pisi yang le lerek lo, Michael. Wah, ne ilap lo anta. Cake ke choji pule, itum kachonghom si cake thu lap lo. So lam lo. Tovar beng nang cho lam apim ko to. Hei ko than the. Ne ke table ready pi-etlo ko yo. No lam sing hong chan ko. Hong chan. Hong na. Ne ya na cho chilang ko. Cake ke cho phansi bang ba. Cake ta cholongpo pini ke, ning karong arni lo. 10K ko. 10K. Mamuli atum le le mati ko. Le krai pura. Le pura. Ardik tha. Hui. Choi. Kumbhakarna osomar atum ke nang bok sek lilo yo ho. Birik so atum he. Oi, tiko ne kehang inut vel non ta. Kechup lote hungpik, pik angnim kelong lok si ke nang. Nangjeng toi, nangjeng toi lang lo jo non do ke. Kopu long ke. Chu ta dor de ke kopu lo ko. Asik sak lo tiko anta ijat pen nangthan nangkok ke pini ke ante. Ase pathir ri tha he. Michael hansi nang hang chot bo. Michael hansi hang chot lo. Phone kori pen ke inut le vang chot non nang inut le parjuri noi pusi ne ke pulo. Koson non ne. So Michael tang nak tiko lasi thanpo la van upo. Thik ta vi la. Non ne ili ta chodor de de bang ta chodor de de po ko yo. Ne lasi pachu pen cake ingthan the pulo 10K le ata. Muthe nangphan nangkamatha si ne cake ta ka-order lo ko. To labang ke choro lo. Oh. Nangli neliphan nangmatha thekpo sitame kopule ante ke-order tangdet itum tovar le ingthan nang ta chelon le le hem ke pale nangkok po yo. Pangnim phrui na. La. Lalo, alang lung tame arsi phrui nang la pangnim hak hak sitame. Da. Ta. De. Kopula. Ko, keng le chelo ko. Oh, yahoo. Cholong ko. De. Oi, to, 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 serau. Table lo dolo, ya dolo. Yo, ready lap lo. Angkang hung selat lo. Oi, ko cake lap lo ne si. To. Oi, chesong buhi ingni no da. To, kadokave sitame dak chupamik sarlo apotsi non ilitum dak kopi apotsi chingrum lo ma, labangso alam abang ke ilitum chethan nam si keme. Lasi, labangso alam abang ke itum chinilo puvoiphit sitame itum kachepa chethan pajirmi dam abang ke la kenangsot apotsi neli non aphrangsi ladak itum a-director aphansi alangphansi apor pipo, alanglisi itum aphan kadokave alam sitame nangthan ponpo, nangpajirmi ponpo. Choro parpik lo Ronghang sangho. Lason apor nangpi apot, lasi ne ethe theni sitame ningjepo dei. Ethe theni vet sitame neli ningje bor-idetpo. To, to, to. Aphrangsi ke ning arong achipi si akenangsot. Pi apot ma pulo tangte netum la-an arni pen netum achonghong chiklo jon phli par-et anlo. Bonsitame la malom sovet apor angbong si dei itum 10K subscribers lerok lo. Kalang lo, kalang lo. Aphrangsi komat aphansi choro nangji pulo tangte nanglitum kadokave ta chinilo, subscribers do-an aphan. Alanglitum jongsi subscribe kre pulo tangte itum pini 10K leji ma? Lele. Alanglitum nangkasupport dun, nangkanghon dun ajoine si itum sitame video selam ponbomlo. Lapen la nangdeng ta ledunlo. Lasi itum alanglitum aphan kechengsi kechoro nangji. Lasi alanglitum anuttin aphan ke neli kardom chipidam-et un-edetlo. Sitame chorolo alanglitum aphan dei. Lapen adunthu ke nanglitum aphan sitame chorolo, nanglitum nangka-acting dun dei, chepaduk pikpiklo nanglitum ke film industry pen le kevang pu ta kali, ajat pen ta kali, akevai ak lang bonsitame acting lang me-o nanglitum. Ning rochop saide. Laso apotsi lapu Ronghang asangho aphan sitame choro parpiklo. Lapen nanglitum birikso atum aphan an sitame acting thekthedet sitame nangchorolo, nangtum nangkedodunver apot. Lapen hala kong-er apo pini avedet, a-girlfriend kroikredet, amat nangdundedet sitame dei. Alangliphan sitame ning aklong pen chorolo, lason apor do-an nangchipidun apot. Lasi pini laso box kopilo ma pulote nangtum ta chinipo la angnim kanempru pen dei. Neli cake nangvanpilo. Pi apotlo pulo tangte bang channel along sitame 1K kele, 5K kele, 10K kelelo pulote aning arong chipi cake ingthan tha. Dei Ronghang sangho. Kalang, kalang, ho. Laso apotsi itum ta ingthan lonang, asap sovet sitame chidit krai lonang. Lapen ning kaperong alam ne ningje dampo. Kevangji lang arni pen ke dei. Arni le jang lapen arve, oh, arve le so lapen tomon le jap sitame itum aphan nangpon rang rang apor sitame dei. Itum ke-acting ington nangnelo. Video selam ponbomlo ne. Langmesen sen a-content dolang itum non ke-act pon nangji. Lasi phu keso sitame klimrok sitame vang-ot. Lapen an chomo avedet ho sitame vang-ot. Lapen an ingkrang ling ho sitame vang nangpo. Lasi non itum kam itum asai do-an sitame itum chi-o tekang si ladak cake kechui aphan itum vanglo. Nanglitum sitame nangchoton phrong apot choro parpiklo. Choton nak nilo itum cake ingthan ponpo. Lasi Ronghang asangho, cake kangthan aphan nangli, nangliphan si neli arpu nangpi. Cake kangthan-i aphan vanlo ma nangli? Vanlo, vanlo, nangli matha nanglo. Neliphan nangkepek arpu an ke neli ke kai sitame klem pame. Lapusi ne vanlo. Langji ma nangli? Jo. Ho, nangli ma kangthan ho. Ingthan-iknon dei ho. Lake ingthan-i me chetpo ho. Tangte a-cake langhorlo nang dei. Kadokave ta. Wah, cake kabo lot he korli. Oh. Ador so oi bo. Ador so. Hala Roy Bhikhari adim pensi vanlo bo. Oh, sika pholo. Oh, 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 oh. Oh, la. Candle ave ma? Candle asoso avedet. Ne ingthanpo dei. Ta. Neke dak ho. Chokti. Ning arong arni ke nahok le chot choklo. Ne dani ri long ho. Oh. 10K kele apot cake kangthanpo. Richard e bhulo nang. Plap, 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 plap. Woo! Wah! Choklo, bang hajar dam ta chiphin hor titi, lasi nangliphan neli si nangphinpo pu yalo. Kalang ma? Oh, mate nangli chophin neli thek ma? Chophinpo pulo neli handang pino. Tera chophinpo dei. 10K kele party. Oi, ek piece melo netum chethak no dele ne match chodet poko. Oi, pa, chom cho chu amat. Ekta asap so velo yo. Movement pulo ka, lang lung machar si prui nang pulo ka. Ar si prui no. Chompo. Lake Birju Ronghang. Ho. Kala. Lake. Uf. Oi, klarbong, cholong dalo bo. Ihani dum vet. Ahu cholang ma. Choklo, choklo, lato han pino yo pi the, chui the, chuden no. Ne choklo. Krang ling lo. Oh, lato lang, latak ta yo. Yar lo ko, phone he call ke nephan. Ha ke cholong en hnut kaprek. Yar lo ko. Neke aning chir lap lo ko pini ke. Tangthe, ne hame pu patong nangpi chene neke aning krang ek lo. Ne joine lo ko Phiju. Oh, Birju. Puson son ne ke. Lap le ko. Nangtum jo hang non der pulo. Hang non re nei mati, ne hana bitha, ne hana bitha phe. Laso Phiju ta nangmatha the mati ko, oh, Birju pu bang. Kali. Anu ya chojoi ko. Het ko ne ta dampo. Dampo, bike content dampo.